Lero Factory 265 Media yabwera ndi akumane ndi nkhanza zotere. Lero tabwera ndi nkhani yonse. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Dziko la Democratic Republic of Congo lili ndi miyala ya mtengo wapatali yochuluka, mokuti dziko limeneli lidayendetsedwa bwino lili ndi kuthekera kutukula chuma cha maiko onse amuno mu Africa. Ku DRC kumapezekanso coltan ochuluka kwambiri. Popanda mwala umene wa coltan, sikungakhalenso foni ya m'manja kapena malaptop pa dziko lonse lapansi. Ngakhale dzikoli lilo lodalitsika chotere pa chilengedwe, ndi limodzi mwa maiko osauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndipo kumeneku ndi kumene tikulowera lero, osati kukumba miyala ya mtengo wapatali, koma kukamva nkhani ya mmodzi mwa anthu amene anafunitsitsa kuti Africa akhale oyima pa yekha, koma maiko a Belgium ndi America anatsogolera kuphedwa kwake. Dzina lake ndi Patrice Lumumba, nduna yakulu yoyamba inde prime minister mdziko la Democratic Republic of Congo. Lumumba anabadwa mchaka cha 1925 mudzi wa Onalwa mdziko la Congo, pa nthawi imene dzikoli linali m'manja mwa atsamunda aku Belgium, ndipo iyeyu amachokera ku mtundu waung'ono wa Bateta. Iyeyu anachita maphunziro yake ku sukulu ya chikatolika, ndipo atachoka kumeneku anakagwira ntchito ku mzinda wa Kindu Port, kumene ankalemba maese ndi ndakatulo zimene zinkasindikizidwa m'manyuzipepala a dzikolo, ndipo iyeyu ankafotokoza maganizo ake pamene ankaonera kuponderezedwa kwa anthu achikuda mu ulamuliro wa azungu. Kenaka Lumumba anasamukira ku mzinda waukulu wa Leopoldville, omwe pano umadziwika kuti Kinshasa. Ali kumeneko anayamba kugwira ntchito ngati kalaliki wa post office. Kenako anayambanso kugwira ntchito ngati accountant ku post office komweko. Mchaka cha 1955 Lumumba anakhala regional president wa bungwe lona anthu ogwira ntchito mboma, komanso anali membala wamphamvu wa chipani cha Belgian Liberal Party m'dziko la Congo. Komano bungwe limene iyeyo amatsogolera silinkagwirizana ndi nthambi zina zikuluzikulu zimene zinkagwira ntchito zawo mogwirizana kwambiri ndi dziko la Belgium. Mchaka cha 1956 anayitanidwa kupita m'dziko la Belgium, koma mmene ankabwerera kumeneku anafikira kumangidwa pa mlandu wokuti anasokoneza ndalama zokwana $2,500 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akwathu kuno lero ndi pafupifupi 4.3 million kwacha ku post office imene iyeyu ankagwira ntchito. Adakhala ku ndende kwa chaka chimodzi, anatuluka, ndipo atangotuluka anakhazikitsa chipani chake cha Congolese National Movement MNC, chipani choyamba chachikulu dziko lonse kumeneku ku Congo. Anthu atavuta kufuna ulamuliro odzilamulira okha, dziko la Belgium linakakamizika ndi kulengeza kuti kudzakhala zisankho ku Congo mwezi wa Disembala mchaka cha 1959, koma chipani cha Lumumba chinanyanyala chisankhocho ponena kuti dziko la Belgium likungofuna kuyika munthu wachikuda pa mpando yemwe adzimulamulira ndi kutsatira zofuna za azungu. Anthu ambiri achikuda anachita zionetsero zosagwirizana ndi mfundo za azungu, ndipo panachitika mpungwepungwe omwe unaphetsa anthu 30, ndipo Lumumba anamangidwa ponena kuti ndi iyeyu amene anapangitsa kuti anthu agalukire. Chipani cha MNC kenako chidasintha maganizo ake ndi kunena kuti chipikisana nawo pa chisankhocho, ndipo chipanichi chinapambana ndi 90% ya mavoti. Izi zidachitika, chipanichi chinalamula kuti azungu atulutse Lumumba ku ndende, ndipo izi zidachitikadi, ndipo Lumumba anasankhidwa kukhala nduna yakulu ya boma inde prime minister woyamba mchaka cha 1960. Komatu atangoyamba kugwira ntchito yake ngati prime minister, magulu ambiri asilikali anagalukira komanda wa ame yemwe adali wachizungu, ndipo chifukwa chopanda mtsogoleri ku usilikali mdzikolo munali magulu osiyanasiyana asilikali amene amachitanso zipolowe komanso kuzunza nzika zina za mdziko la Belgium zimene zinkakhala mdziko limeneli la Congo. Kenako boma la Belgium linatumiza asilikali 6,000 mdziko la Congo ponena kuti akupita kumeneko kukateteza nzika zake zimene zikukhala ku Congo. Komatu patangodutsa tsiku limodzi, asilikali watalowa mdziko la Congo, munthu wina wachikuda Musi Chombe analanda dera la Katanga lomwe linali ndi miyala ya mtengo wapatali yochuluka mothandizidwa ndi asilikali a boma la Belgium. Asilikali a ku Belgium anateteza kwambiri Musi Chombe ndi gulu lake lowukiralo pofuna kuteteza dera limene limawapangira ndalama zochuluka azunguwa. Zinthu zitavuta mdzikomo, Patrice Lumumba anapempha thandizo ku bungwe lija la mgwirizano wa maiko onse la United Nations kuti limuthandize kukhazikitsa bata mdzikomo, koma bungweli linakana pempholi. Maiko a United States of America komanso France atapemphedwa kuti athandize, nawo anakanitsitsa. Atatopa ndi kupempha maiko aku Ulaya kuti amuthandize,
anasowa pogwira ndipo anakapempha thandizo ku Soviet Union, kumene kunali mayiko ngati Russia amene sankagwirizana mpang'ono pomwe ndi mayiko ngati America, Belgium, France ndi wena, zimene zinakwitsa kwambiri mayikowa. Lumumba anasonkhanitsanso mayiko a mu Africa kuti amuthandize kukhazikitsa bata m'dziko lake. Apa mayikowa anaona kuti Patrice Lumumba ndi chiopsezo chachikulu ku maziko awo amene anakhazikitsa ku Congo, okokolola miyala yonse ya mtengo wapatali kumeneko, kupangira kwa amene sakudziwa ngakhale bomba lija loopsa la nyuklia limene dziko la America linakaphulitsa ku Hiroshima. Uranium wake anamutenga mdziko limeneli la Congo, ndipo dziko limeneli linali lofunikira kwambiri ku dziko la America komanso mayiko ena a ku Ulaya. Koma sikuti mavuto a Lumumba anali amenewa basi, chifukwa mkati mwa boma lake panalinso kusamvana kwakukulu pakati pa iyeyu ngati prime minister ndi president wa dzikolo Joseph Kasavubu, amene samagwirizana ndi zimene Lumumba amachita chifukwa iyeyu anali ndi mfundo zogwirizana ndi azungu. Pa 5 Septemba mchaka cha 1960, President Kasavubu anamuchotsa ntchito Lumumba ngati nduna yayikulu ya dzikolo. Adagwira ntchitoyi kwa miyezi yosakwana 4 ndipo anamuyika pa house arrest, inde kumumanga kuti asachoke ku nyumba kwake. Lumumba sanagwirizane ndi izi, ponena kuti chiganizochi chachitidwa mosatsata malamulo ndipo panali kuwukirana kwakukulu pakati pa atsogoleri awiriwa. Patapita masiku ochepa, mkulu wa asilikali Mobutu Sese Seko mothandizidwa ndi mayiko a America ndi Belgium analanda boma. Mobutu anagwirizana ndi President Kasavubu kuti adziyendetsa limodzi dzikolo, ndipo bungwe la United Nations linavomereza boma lawo. Pamene Lumumba ankayesera kuti athawe ku nyumba kwake, Mobutu anamugwiranso ndipo anamutumiza kwa asilikali limodzi ndi anzake Joseph Okito komanso Maurice Mpolo. Akuluakuluwa anachitiridwa nkhanza zosaneneka ali m'manja mwa asilikali, anthu kuphatikizaponso mkazi wake ndi mwana wake akuona. Pa 17 January 1961, Patrice Lumumba pamodzi ndi anzakewo anaphedwa pomberedwa ndi mfuti, ndipo dziko la Belgium lidali litavomereza kuti mkuluyu aphedwe. Poyamba matupi yawo anayikidwa muti maenje tongokumba pang'ono, koma atsogoleri a ku Belgium analamula kuti anthuwa afukulidwe, ndipo zitatero anawadula matupi yawo mapisi kenako ndi kuwonongeratu zotsalazo ndi asidi. Dzino lake lokhala golide ndi limene analizula ndi kukalipereka kwa akuluakulu amene ankawatuma kuchokera mdziko lija la Belgium. Kuchokera mchaka cha 1961 pamene Lumumba anaphedwa, dziko la Belgium linapepesa mchaka cha 2002 chifukwa cha kukhuzidwa kwake pakuphedwa kwa mkuluyu. Mchaka cha 2013 dziko la America linaululanso nalo kuti president wake nthawi imeneyo Dwight Eisenhower anavomereza kuti Lumumba ankayenera kuti aphedwe. Malipotinso amati azungu ochokera ku France omwe ankatsogolera mayiko ena mu Africa nawonso ankafunitsitsa kuti Patrice Lumumba aphedwe ndithu. Kuchokera mchaka cha 1961 pamene Lumumba anaphedwa, dzino lake la golide lakhala likusungidwa mdziko la Belgium mpaka chaka cha 2022 pamene dzinoli analibweza ku banja la Lumumba kuti achite mwambo olika m'manda. Dzinoli litayikidwa m'manda mchaka cha 2022 mwezi wa Novemba chaka cha 2024. Mbava zina zinakathyola ku mandawo, koma achibale afotokoza kuti mwamwayi dzinolo silinabedwe ndipo akulisunga ku malo ena otetezeka kwambiri. Zina ukamva, koma izi ndizochitika ndithu pa dziko lapansili. Ndiloleni akandipatse moni madera wena, tikumanenso mu video ina. Osewala kupanga subscribe komanso like video imeneyi.